There are some people who believe that, I don't know, that faith should be silent and terrorism should be understood. No. No. Faith should speak its voice and terrorism should be confronted, not understood, confronted and defeated. And that is what we're engaged in right now. So I want you to know that I spoke with President Trump yesterday. I said this publicly too. I see the battle against us and the battle against our Judeo-Christian tradition. They go to Europe, they go to the United States, they go to Africa, Nigeria. And we are conscious of the fact that Christians are being persecuted across the Middle East, in Syria, in Lebanon, in Nigeria, in Turkey, and beyond. Beleaguered communities who deserve our help. Just as you are helping us, we want to help back. And we're capable of doing that. In Africa with intel, in the Middle East with a lot of means that I won't itemize each one. But this is what our agenda is. It's a main part of our agenda, and it's going to continue with greater force and greater might in this coming year. אני מבקש להעלות את הנושא של מצבם ההומניטרי של בני חבל ביאפרה בניגריה. לתוך המצפון היהודי בינלאומי לרעב. אני מבקש להעלות את הנושא התמונות האלה מביאפרה-UN שזעזעו את המצפון של העולם בשנות ה-60. אך העולם המשיך לשתוק והמצור נמשך עד לכניעתם. מאז ועד היום המספרים הם בלתי נתפסים. הנתונים שבידינו מצביעים על כך שמאז סיום המלחמה ההיא ועד ימינו נרצחו כ2.5 מיליון בני אדם מבני הביאפרה. בסך הכל לאורך כל השנים אנחנו מדברים על עובדה של כ6 מיליון נפשות, 6 מיליון, מספר מצמרר, מזעזע ומזכיר לנו משהו, את מה שאנחנו עברנו כיהודים. המספר הזה מרעיד את הלב ואת אמות הסיפים. כיום המצב שם מחמיר. מצפון ניגריה פולשים מוסלמים קיצוניים המבקשים להשתלט על חבל ארץ זה בחסות שתיקה ואף עידוד של השלטון המרכזי. בני האיגבו עומדים בפני ברירה אכזרית שהציב בפניהם בעבר שר המשפטים הניגרי, להתאסלם, למות או לחיות בגלות נצחית. ואני שואל, שאלה רטורית, למה אנחנו צריכים ככה? המצפון היהודי מחייב אותנו. המצפון היהודי מחייב אותנו לצערי לזוג, ואני מסיים, אדוני היושב-ראש, תודה על המחווה, מבחינת הזמנים, אני מסיים ואומר, על משרד החוץ להעלות את הנושא הזה בכל פלטפורמה, בכל פורום בינלאומי, לעורר את המצפון האנושי של אומות העולם שלעיתים אנחנו בתחושה שהוא לא קיים. כפי שחווינו זאת אנחנו על בשרנו, לעיתים גם חווים עם הצדק במוסר הכפול, סולם ערכים מזויף למראית עין. לכן אני קורא כאן במה כנסת ישראל לעולם הגדול, לעולם כולו להתעורר, להעלות זאת לסדר היום ולשר החוץ שלנו. למשרד החוץ שלנו, להעלות את הנושא בכל פורום, בכל פלטפורמה אפשרית. תודה רבה, אדוני היושב-ראש. תודה רבה. את מה שאנחנו עברנו כיהודים. המספר הזה מרעיד את הלב ואת אמות הסיפים. ישיב אל ההצעה. כיום המצב שם מחמיר. מצפון ניגריה פולשים מוסלמים קיצוניים המבקשים להשתלט על חבל ארץ זה סגנית שר החוץ ואף עידוד של השלטון המרכזי. בני האיגבו עומדים בפני ברירה אכזרית שהציב בפניהם בעבר שר המשפטים הניגרי, להתאסלם, למות או לחיות בגלות נצחית. ואני שואל, שאלה רטורית, למה אנחנו צריכים ללכת? אני רוצה לומר ככה, חבר הכנסת מרגי, תודה רבה על ההעלאה של ההצעה החשובה הזו. אני חושבת שככה המקרה של חבל ביאפרה הוא באמת מקרה מאוד מאוד קשה.
הכמות, להעלות את הנושא הזה בכל פלטפורמה, 15-17% בינלאומי, של ניגריה, לעורר האוכלוסייה של ניגריה את מדובר פה המצפון על 250 האנושי מיליון איש, של אז אומות באמת העולם הערכות של 50-70 מיליון איש, זה הערכות שנמצאות בחבל ארץ, אז זה כמויות מטורפות שבממדים שלנו קשה קצת להכניס לתוך פרופורציה. אני אתחיל בתשובה של ככה משרד החוץ, ואני אתייחס גם כן לנקודות שהעלית. חבריי חברי הכנסת, לאור הצעתכם לסדר בנוגע לחבל ביאפרה של ניגריה, חשוב להבין את המורכבות. ראשית, כסגנית שר החוץ, אני רוצה להביע אמפתיה עמוקה עם תושבי ביאפרה. הם חוו מלחמה מאוד קשה וזוועות בין השנים 1970 ל-1967. התייחסת למקרים הספציפיים של הרעב והילדים עם הבטן הנפוחה. ולצד זאת, גם היום, עם המאבק הקשה, המקרים הקשים שאנחנו רואים, אני רוצה להביע סולידריות ואכפתיות כלפי הגורל שלהם, כלפי ביטחונם ושלומם. לישראל יש מערכת יחסים דיפלומטית מלאה עם ממשלת ניגריה, ושגרירות תושבת בבירה אבוג'ה, ובכך אנחנו מכבדים את שלמותה הטריטוריאלית ואת ריבונותה של ניגריה, ופועלים אל מול הממשל המקומי הרשמי. יש לציין כי סוגיית ביאפרה היא כיום עניין פוליטי חברתי פנימי בתוך ניגריה. בנוסף, אנחנו מודעים לאתגרים הביטחוניים בניגריה, מתקפות טרור, חטיפות ואלימות. לצערנו זה קיים בכל אזור במדינה. החשוב לדייק, אלו אינם אירועים שמוגדרים כנגד קבוצה מסוימת בלבד או מוגבלים לחבל ביאפרה. זו התמודדות לאומית ניגרית מול גורמים מערערי יציבות הפוגעות באזרחים מכל חלקי המדינה ומכל הקבוצות. כמו כן, יש לציין כי תנאי המחיה בביאפרה דומים לאלו שבמחוזות רבים אחרים בניגריה ובמדינות אפריקאיות נוספות, ולכן אין מקום להפריד אותם מהמעטפת הכוללת. באשר לסיוע, משרד החוץ בראשות שר החוץ גדעון סער פועל בנושא ההומניטרי באפריקה. בין היתר, רק לאחרונה הענקנו סיוע של מזון, סמיכות, אוהלים ועוד לפליטים מדרום סודן שנמלטו מהמלחמה מסודן. זאת לאור הבקשה האישית של שר החוץ הדרום סודני. מדינה שהיא אכן ידידותית מאוד כלפי מדינת ישראל. עד כה לא התקבלה בקשה מהממשלה הניגרית, וככל שתתקבל בקשה לסיוע במידה ובמדינת ישראל תימצא לנכון להעניק סיוע כזה בניגריה, נפעל בהתאם לכלים העומדים לרשותנו. נמשיך להעמיק את קשרינו ביבשת אפריקה מתוך שאיפה משותפת לביטחון ולשגשוג. אני אומר ככה, אני יודעת שהנושא הזה קרוב ללבך, חברת הכנסת לימור סון הר מלך, חבר הכנסת מיכאל ביטון, ומאיר כהן, וחשוב לי לומר שהנושא כן נמצא על שולחננו, אנחנו כן עוקבים מקרוב אחרי האירועים האלו. העלית את הנושא גם של אלו שטוענים להיות אותו שבט אבוד יהודי באזור ביאפרה. הדבר הזה גם נמצא בסימן שאלה. לפחות העדות היחידה שיש לנו פה היא בעצם בג"ץ שהוגש לבית המשפט שסירב לקבל, אבל לא ידוע בדיוק מה היה הלך הרוח או האדם שהוא טען בעצם לפליטות היהודית, או כל הנושאים האלה, נושאים מורכבים שצריכים להישאל גם בסוכנות היהודית וגם במשרד התפוצות וגם את משרד הדתות כדי לברר את העניין הזה לעומק. זה בסוגיה הזו שדיברת עליה, שהיא הסוגיה היהודית, אבל finally, the serious relation in South Nigeria, because Netanyahu has said openly, said what? He said the only freedom to the Christians, and at the same time, the only thing that can stop security in Nigeria now is what?
for Trump and himself declaring Biafra as a nation. Let's not forget that Somaliland has been recognized finally as a nation. And they're not going to Biafra. So now the time is saying the only way to stop the security is what? Declaring Biafra. What's your take as Yes, this is the two leaders are making twice the Israeli Prime Minister is making statement about Nigeria. We have not actually seen this kind of a thing happen before. But let me just read it from you, from the direct source. You know, it says, if Biafra freedom will end insecurity in Nigeria, I may grant their request. Already, it is one of the recommendations suggested by powerful nations, including United States of America, Congress members on my table. And look at another angle, at the Nigerian Daily Post actually put it. Israeli PM Netanyahu announces new fronts to protect Christians in Nigeria. Then, that is what we are talking about. What is the new front here now? Can somebody just explain what Benjamin Netanyahu is talking about after meeting world leaders, the Jewish community leaders in United States of America, in coupled with UK? You know, they were all in Mar-a-Lago, where a residential building of the current president of United States of America. Of course, Benjamin Netanyahu actually did his New Year with United States President Donald Trump. We are these statements we have made in presence of the U.S. Leader himself. So the question that has spread all over the world as causing bringing in happiness and tribulation is, what is the new front here that it's completely new? It's not about bombing, it's not about attacking, it's not about some other thing, but it's completely new. And he mentioned it, he said it very clearly, in another light of that. They are coming to protect the Jews and the Jewish friends of Israel in Nigeria. That's triggered the realization where we start hearing that Sheikh Kumi has now realized, the northern political class have now realized that, that Israel sudden intervention on the issue of Christian genocide was to protect and support the declaration and recognition of the sovereignty of Jewish friends of Israel and Christians in Nigeria. So that's what he's talking about. So it's clearly a new front. What is the new front there? Yes, you will be expecting to hear a lot of things very soon. Like somebody will be talking about, there will be no election in 2027, and of course, there will be a series of executive. See, the Israeli Prime Minister does not require United Nations executive order. It does not require United States executive order. What Benjamin Netanyahu did to grant Somaliland independence is just to make a pronouncement and sign that we, Israel, have recognized. That's all. Without the United Nations on this. Many countries are joining. Of course, the Somaliland president is meeting with the U.S. government any moment from now to sign what they call Abraham Accord. And that is the end of it. But what makes Biafra significant is that, and submissions of the territorial maps is already ongoing there. I don't want to dive into that, how are they going to handle that? But in reality, the Northerners are sensing that these people are coming, and once they make their food, once they have stepped their foot here in Nigerian soil, and they are not going back. And there are series of reasons for that. I don't want to go deep, but I can't tell you, goes on. I will tell you why there is bombing in Nigeria and what that bombing actually means and what is going to come
in that regard as conscious to protect Christians in Nigeria. It is not far-fetched. It's a reality. It is unfolding. It is becoming too real, and the fact still remains that, there is another plan on ground on how to handle the issue of Mazi Nnamdi Kanu. Any day Trump wakes up and order Nigerian federal government to release Mazi Nnamdi Kanu with immediate effect in less than 24 hours, it will be like that of Sunday Jackson. A lot of people will not be able to remember Sunday Jackson. With that immediate effect, and they'll be able to carry out their mission and what they intend doing that has already been set up. I told you that when Lemon made that statement, that everything has been submitted, the report has been submitted to the United States of America with options to save Nigerian Christians. And that is what that has been confirmed. And there's panic everywhere in the northern part of the country. There's panic even in the presidency. There is accusation, and the plane came from the northern hegemony against Bola Ahmed Tinubu. We don't want to see you. Since you came to this issue of sentencing Mazi Nnamdi Kanu, calamity has befell the entire northern part of the country. You are a disappointment. That's what they are saying. Now we don't know, how that actually come out, but they are saying it that Nigeria started having local and international diplomatic issues, including military invasion, as a result of the decision Bola Ahmed Tinubu took with his brothers to sentence Mazi Nnamdi Kanu. The North are saying they are not aware, but the calamity has come to them. So you can see where the thing, and not as if the North love the South. The only thing that is making them cry loud is that they do not have the expertise and the charisma to begin, just like what how the Igbos started immediately after the war, picking laws, everything has been removed, taken away from them. They have nothing to offer. To an extent, they went to the same people went to the southern, the so-called South, what they call the Niger Delta, and through the municipal council gave Sarowiwa millions of naira. And Sarowiwa was busy distributing those money to his own cronies and friends and loved ones, and they started buying Igbo properties in Port Harcourt, knowing fully well that the Igbos have just lost the war, all their money in the bank and everything. That was what happened. They call it abandoned property. So you can see that this struggle that Igbo Biafrans, the Biafrans themselves, have been on it for a very long time. And the world must look at that direction. And that is what the Junta is saying, the NATO chief is saying. Said the world failed Biafrans in 1967, that this time around, they will not fail Biafrans. And the man that predicted Somaliland, I don't want to mention where he's coming from, because I know that, there's a Biafran government in inside. He made it very clearly. He predicted it, that Somaliland is coming. And after Somaliland, the next is Biafra. Republic of Biafra will be pronounced with recognition with immediate effect. So the world are watching, the international community are watching, because you can see the narrative within the diplomatic world. There's a new world order, moving into micro individualism, political sovereignty, and private driven solutions to the global agenda of world order. A lot of people do not understand that. Why Donald Trump said America first. The EU is looking for solution. Every nation wants to run back and develop themselves and be able, because this is not an era of globalization again. This is about national interest. This is about community interest. This is about individual interest. So we must understand the era where we are now and why the world is bent on saving Christians' lives in Nigeria. We are declaring Biafra an alternative
refuge. Yes, there's this fear in the middle belt. Where are they going to run to at the end of the day? Of course, they're going to run to Biafra, and you'll be protected in Biafra land because Biafra is a Christian nation. Just like what we are hearing all over the world today, there's no place a Christian is more safe than in United States of America and Israel. In Africa, Biafra is the only nation that can protect Christians anywhere in the world, as far as you are in Biafra land. And that's what the world want to see. And I can tell you, there's already pressure from the American evangelical, committee or forum, or leaders who are bent on making sure that the world leaders take a decisive decision to protect Christians all over the world. And that's why you see that Benjamin Netanyahu, as you watch on that video, and making it very clearly, calling names, talking about nations. The conquest we are seeing today is going to not be a repeat of what happened in Turkey. It took Turkey only 2 days to collapse under Islamic rule. 2 days. What Turkey? And it started where you can see the allegations coming from that angle to how they are busy manipulating and supplying, NATO base, not NATO weapons to bandits until Trump intervened. We're hearing it, they're on the run now. Everybody are, panic everywhere in their respective camps. But is not saying anything. He has not said anything now because he has not said anything, but you can see very clearly, that even those top thinkings or commanders of the jihadists, ISWAP, ISIS, everybody seems to have gone underground, and most of them are already been able to replicate the Palestinian military safety plan by moving into their tunnels. Like we are hearing today, we don't even know whether it is true or not that the Sultan of Sokoto is nowhere to be found in